Laithangni July talni 4 salmarini salo khoroksa umor soksoya bwrwi bwsa phungni damsuku hai tangma jorao kheto o thangwi tongmani a jorao kwmamani. Tabukbo bono rutugwi tikhlai manyakho eba bini dukuma mungsa sai manyakho. Patimung Koilanpur thana bai khopjak Salthang Kunjabon ADC village Nayak kamio. Patimungo chwrai kwmanai nukhungni phaisingtwi Lawrence Sil mungwi khoroksa kamio phaiwi salbrum khwnai ranani sakao kok silchomung tasakha. Lawrence Sil mungsa kok kisa sayawino bwrwino bwrwi bwsano manwirok chario nokrogo habo hwnwi saimankha. Patimungno twi yagulo Koilanpur thani OC ni khuktwi saimankha Lawrence Sil ni mungwi obo hai kok silchomung thanao kwrwi eba swimungni bisingtwi FIR bo khlaijak kwrwi. Chwrai kwmamano twi simi se kwmamani kok silchomung thanao khlaijago hwnwi sakha. Section number thepajakha 26/2022 U/S-366A IPC 09/07/2022. Khapangni takhuk tei bukhuksong yangni o je mangpili no nuhurwi mankha na mai borjak kheto, thik o kheto o samung tangnairok borokno o thaio je lai thangnai salbrwini swkang bisi 4 taldok umorni umor soksuya khoroksa nayek bosongni bwrwi bwsa kwmamani o oro tugui tongmani o mangpili no borok nukmani o ani ukologni je khala o je twi thik orono o harpek bai thwngwi oro tukulangmani obo hai kokthai koktwma. Phiyaba dibor wngtwtwi sajora jora, 9ta hoite 10ta chammani jorao achomsa oronino nogo thanani hwnwi thangwi je o bwskangni muitu bwlwngo khaino o chwrai kwmamani obo haino kokthai koktwma o thaini. Belaino uanama singcha sal kwthang kwthang obo hai khe borok kwmaui thang tongo. Phiyaba naimwthang bo tabuksak joratwi chaitogwi tongmani miya ang sakphang bolongo naitok laijak borok baino ang PS habanogo, miya salsani salono waitham borok bai koklam salaikha borok naitugwi tongo chaitogwi tongo hinwi sao. Tabuk bini buphani khuktwi chwng saui manlainai je oro o tugui tongphuru o bini bwsajwk yakhaiba o kheto o je samung khlai tongnairok, bo thaini, bo kamini chwng aro bo thangwi borok bai bwtwi khe nukha, bo obostha o nukha, aphuru chwng borok bai kwrwnglainai. Usposto Kokborok update bolte pare to na? Nini bumung sakani? Joykumar Nayak. Nini cherai je oro tugui tongo hwnwi obo haino kisa chwng kamio kok khwnamani. Phiya nwng koita somoio nwng nini cherai kwmamani saimankha? Ang saimankha nogo 12ta phuru thangkhe ang saimankha. Nwngle aphuru nogo da? Aphuru nogo kwrwi ang. Bor thang nwng? Kama thangmani kama phai oro kisa TV naikha. Dara songaro. 12ta baji khe nogo thangkha ta. Nogo thang naiba cherai kwrwi. Tei naitokha ta aphuru. Hwnkhe manliya? Manliya aphuru khe. Hwnkhe tabuk miya to norok bai da ang bo bolong bisingo, motamuti, dam tham dam rwi tamwi naitok langkha. Phiya manlailiya. Tabuk tini le biyang digri naitok nai hinwi chonglai tong? Tini khai to naiginai yango mokam phaising naitok nai hinwi tong. Tabuk tai kisa swngthai, miya o kisisa oro bo, kok khursa laimani je Noresh Sil mungwi nini nogo prai no phaio, yakhai ba thuwi rogo tong phaio, abo bobo hai? Abo to phaio thango, bwkhnai bo rao, beraio chao, ya o chwng phungo bas bachai kha phuru, bachai sani no doga khulumnai ba bo achukjak, ari nwng borni phai. Phaikha ta yango hai sa. Yang nahari kisa. Hingke swngkha hingke sao ICR এদিকে চুলুই মানুষের কাছে টাকা টুকা পানি আছে। এই, te lege ICR. Nwng bai bwswk sirima balok kha bo? Besi balok ya kho. Sapta 10 din wngkha ta. Hingke nwngle bobo hai rok uansuk je nini nogo bo hai khe asrai na phaio na nini cherai kwmamani ukologo bobo hai wng manna? Abo to aswk wng sai ya, abo atwi khe uansuk khai ta ang bono bo jaga riya. Ta atwi aswk khai ba sable sisitwi cherai na atwi khai ba. Tei tongo chao hingke ba abo adino phungo no chwng mai mui songkha thaya bo aswk tongo. Kebo no norok bwkhao sondeho rok tong je nini cherai kwmamani ukologo bobo hai wng manna? Atwi hai to sondeho khai to bono no khaio chwng. Noresh Sil no? Ekdom sorasori? Sorasori. Bono khaio chwng. Tabuk Noresh Sil no nwng jehetu sondeho khaio nini cherai kwmamani ukologo bo nwng no hwnwi hinkhai nwng police ya khe ba Kolanpur PS ni police rok bai nwng o kok rok se salaikha? Salaikha. Chwng police no sakha. Hingke tabuk Kolanpur PS o ni o police rok bobo hai step nahar tong, bobo hai yapri bar tong, o Noresh Sil bai kok da salaikha borok? Noresh Sil bai kok salaikha hinwi sao bo gosiya hinwi sao. tini miya saka. Chwng todonto khai tongo hinwi saka police rok phaimani. Norok nini cherai kwmamani sal bwswkni pore missing diary khlaikha? Missing diary khaikha, borok khai to Sukrobar din kwmao. Tei Sonibar o chwng case rikha. Sonibar case rikha hinkhe. Case rimani norok saboni bumung ri? Na case da ri, yakhe missing diary da khai, kwmamani simi da ri? Kwmamani hite bini bumung kakha ta, bini bumung saka. O je norok case ribani FIR copy o Noresh Sil ni bumung tongo? Noresh bumung saka chwng. Norokni thani tabuk o receipt copy rok tong? Abo riyakho. Riyakho. কি বলবেন আপনি একজন মা হয়ে যে আপনার মেয়ে নিখোঁজ হয়ে যাওয়ার পিছনে? নিখোঁজ হয়ে যাওয়ার পরে আর আমি তো এখানে থানাতে যেয়ে বলছিলাম, আমার তো মায়া পাইছি না এতটাই। তাহলে আমরা স্যার তারা কয় আমরা খোঁজ করি, আর আপনারাও খোঁজ করেন। তো ঠিক আছে, আমরা তো সবই গ্রামবাসী লইয়া খোঁজ করতে আছি। তে এখনো আমার মায়াটারে কোনো খোঁজ নেই। এখন কি করমু কি না, আমি তো এটা কিচ্ছু কইতে আপনার জামাইয়ের বক্তব্য এখানে নরেশ শীল নামে যে আশ্রয় প্রায় সময় আপনাদেরকে জিজ্ঞাসা না করে বাড়ি ঘরে আসে থাকতো, তো ওর, আপনার মেয়ে হারিয়ে যাওয়ার পিছনে আপনি কি, আপনিও সরাসরি ওনাকেই সন্দেহ করেন? মানে, হে তো আইতো, চুল টুল কাটতো, আর আমরা ওই ঘর দুয়ার না খুলতে হে আয়া বয়া থাকতো। তাহলে বাচ্চাটারও মিঠাই দিত, 10 টাকা 20 টাকা দিত, আদর করতো আর কি, এরকম আর কি। তাহলে আমিও বকা টকা দিছি যে এমন করে অভ্যাসটা রাখেন না, পরে দিয়ে আবার ইয়ে হইব, আমাদেরও অপমান হইব, এরকম বকা দিছি। এই ছোট বাচ্চা খাক কয়া দিছে। তাহলে তো আমি আপনার মেয়ে লেখাপড়া করেনি? হ স্যার, ইয়ো, অঙ্গনাবাদী স্কুলে। অঙ্গনাবাড়ি স্কুলে? হ্যাঁ। এটি, তে আমরা তো কোনো দিন ভাবছি না যে এমন হবে, আর এরকম হয়েছেও না, আমরা কোনো দিন ভাবছিও না। তাহলে বাচ্চা ছোট ছাড়ে আমরা কাজ করতে যাই, আমরা গরিব দুঃখী কি করমু? আজকে এমন অবস্থা হয়ে যাইতেছে, তা আমি এটা তো জীবনেও ভাবছি না। আর এই বয়স্ক লোক যে এরকম করব, এটা তো আমার, মানে, তার উপরে কেমনে সন্দেহ বলতে, হ্যাঁ, তো বয়স্ক লোক এরকম করে নে আয়ানি আরেকজনের হাতে তুইলা দিছে, এটি আমার সন্দেহ। এটাই আমি, মানে, তার একটু সন্দেহ করতে আছি। এখন মানুষের হাতে তুইলা দিছে না, হে বলে আরেকজন মায়া বলে কোনখানে বিয়া দিছে যে, এইখানে যে সন্তান হয় না, এখানে নি লয়া দিছে, আমি তো কইতে পারি না। আবার কোন জায়গাতে তার মায়ারে বিয়া দিছে যে এটা আপনার মেয়ে হারিয়ে যাওয়ার পিছনে সরাসরি আপনারা পরিবারের মাধ্যমে যে উনিকেই, যে নরেশ শীলকেই আপনারা সন্দেহ করছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, সন্দেহ করছে আমি এখানে। Khwnai mankha khapangni takhuk tei bukhuk song, Noresh Sil hinwi khoroksa o kami o khwnai ranai wansa bosongni borok yakhaiba Bangali somprodaini borok. Bongni nukhungo prai somoino aichuk bachai bo aro nokhla rogo nugo phai tongphaimani, obo haino kokthai koktwma FIR khlaithani bini bumungno khobwi rimani koktwma norok khwnai mankhana, belaino kutung koktwma je o Noresh Sil je mungwi khoroksano police swngnani bagwi kisisa chini thani obobo koktwma tongo je police bono tabuk romkha, yakheba bobo hai swngmung swngwi tong. Chwng tini norokni bwskango tubunai, chwng thanao thangnai, borok babu bai teisa malaionai, miya chwng koilangmani bisingtwi kalke ratre ki police aisilo? Ho sir, aisi. Miya chwng thanao koilangmani bisingtwi horo bo borok phai naiphaimani khobor, yakheba koktwma. Thik o twiono achugwi thwnglangmani lai thangnai salbrwini swkang o bisi 4 tal 6 omorni omor soksuya bwrwi bwsa phiyaba achomsa o thainino kwmamani obo haino belai kutung koktwma khursa tai obo si kwlaio khapangni takhuk tai bukhuk song, bwrwi bwsa boro thangwi setting nai hasteo. Lai thangnai 70 bosorni simi Tiprajwk wngthun, Wainjwk wngthun, Thuruk wngthun, nini Kuli wngthun, Munda wngthun, Nayek wngthun, obo hai kheno bwrwi bwsarok satokjakmani mangpili, obo hai kheno kwrwng kwrwng thaio romphre sokphre khaijakmani mangpili, obo hai kheno kwmamani mangpili, waisaba malkhung dai twlangjakmani, waisaba lamani bostao dawi twlangjakmani kwbangma mangpili. Phiyaba haste hapang tabuk sek joratwi bobo hai khe yapri bartong. Belaino uanalaijak o hasteni hapangno tong kosom tongnai lukurok. Lai thangnai 25 bosoro rajyo shanti sompriti ebong unnoyon hwnwi CPM sorkarni amalo bo obo hai kheno nari nirjaton wngmani chini thani kwbangma mangpili tongo. Yagulo IPFT BJP sorkar phaimani pore bo tabuk bo rom pherejakmani thakya. Obo hai kheno belaino kirilaijak, belaino uanalaijak, bwrwi bwsarokno bobo hai khe tongnai hapang ya khe ba sorkar bobo hai khe safety khlainai. Tai khoroksa takhuk bai chwng oro bo kwrwngjak khapangni takhuk tai bukhuk song koktwma taibo kutung bolong bisingo chips packet yakhai ba, aro achukri tonimani obo haino kisa mane, mangpili kisa kasai phaimani borokni mokol bai nukha yakhai ba borok miyabo naimwthang rok phaiphuru aro je chips naimwthang yakhai ba police twlangmani o bolong bisingni aro da o chwraino lela riwi chariwi rogo biyang rogo twlangkha obo haino sondeho borokni bwkhaktwi. আপনি কি স্পষ্ট ককবরক বলতে পারে? না, স্যার। বাঙালি, বাংলা ভাষা? বাংলা ভাষা। আচ্ছা, কোথায় কি দেখছেন আপনারা এই মেয়ের হারিয়ে যাওয়ার পিছনে? স্যার, আমরা তো স্যার, আমি তো মেয়ের ইয়ো বড় জামাইবু, হ্যাঁ, এরা বড় জামাই। তো স্যার, আমরা ইয়ো খবর পাইছি পরে স্যার, আমি আইছি। তে আওয়ার পিছনে আইছি পরে স্যার, ইয়ো কালকে তো, কালকে, মানে কালকের কথা কইতাছি। তো কালকে বড় স্যার আইছে। তে আওয়ার পর আমরা বহুত তুকাতুকি করছি। তো এখানে একটা চিপসের প্যাকেট পাওয়া গেছে ওই রাস্তার ভিতরে, ওই রাস্তার কিনারে। তে রাস্তার কিনারে যেখানে চিপসের প্যাকেটটা পাওয়া গেছে, তে এই সাইড বাইট আমরা জঙ্গল টঙ্গল তুকাইছি, নিচে একটা পুকুর আছিল। এই পুকুরের ভিতরে আমরা কাপড়, মানে সব, মানে চার পাঁচজন লাইনম্যান আছে, এটা মানে তুকাইছি, হ্যাঁ, তে এতটুকুই স্যার। ওই চিপসের প্যাকেটগুলো কি এখনো ওইখানে রয়েছে? না, চিপসের প্যাকেটটা স্যার, ওই স্যারের স্যার লইয়া গেছে। থানায় বড়বাবু নিয়ে গেছেন? হ, থানায় বড়বাবু লইয়া গেছে। তখন কি বলতো বড়বাবু, এখানে আপনাদের কাছে কোনো কিছু, এমন কোনো কিছু বলছেন? না, না, বড়বাবু এটাই বলছে, বলতে ওই জঙ্গল বড় দেখছে পরে আমরা বড়বাবুই আমরা লামাইছে পুকুরে, দেখো পুকুরে নি কিছু আছে, তো পুকুরে আমরা লামা করাইছে, আমরা পুকুরে আমরা লামছি। এখান থেকে কিরকম মানে ডিস্টেন্স বা দূরত্ব এই যে চিপস প্যাকেট যেটা পাওয়া গেছে? ওই তো স্যার, ওই সামনে একটা ব্রিজ আছে, আমাদেরকে দেখাইতে পারবেন? ও, দেখাইতে পারবো স্যার। চলো। Manmani chwng o bolongo thanai naitok lainai boro babu je chips oroni collection khai twlangmani yakhai ba oroni chips khai twlangmani chwng abono thanao thangwi bo norokni bwskango tubunai. Haino hai chwng tabuk thik bolong ganani, bolong bisingni kaisa lama, o lama o phai kwrwngjak norok nugwi mankha na oroni mangpili je ang bai bachajak o yagrani o je khoroksa takhukno samani je thik o thaio no এখানেই তো চিপসের প্যাকেট পাওয়া গেছে না আপনারা, না? স্যার, হ স্যার, এখানে চিপসের প্যাকেট পাওয়া গেছে। চিপসের প্যাকেট এখান থেকে পুলিশও তুলে এনেছেন? ও স্যার, পুলিশে তুলে আনিছে স্যার, এটা কইছে বলে আমরা থানায় লইয়া যাবো, এই প্যাকেটটা দেখমু গিয়া। হ্যাঁ, এরপর স্যার, এই যে স্যার জঙ্গলটি স্যার আছে, আমরা স্যার, আমরা সব তুকাই স্যার, ওই সেই নিচে একটা স্যার পুকুর আছে, এই পুকুরে আমরা লাইমা সাইরা স্যার, আমরা এই পুকুর তন্ন তন্ন করে স্যার তুকাইছি আমরা, ওই নিচে একটা পুকুর আছে। হ্যাঁ, তে আমরা লাইমা স্যার জাল টাল মেরে দেখছেন? জাল মারছি না স্যার, আমরা এমনি পুকুরটা ছোট পুকুর তো, তে জাল মারানোর দরকার নাই। তে আমরা কি করছি, চার পাঁচজন লাইমা সাইরা স্যার, এই পুকুর লাইমাটা আমরা দেখছি। Belaino uanamasingcha koktwma khapangni takhuk tei bukhuk song obo hai thaio je o lai thangnai salbrwini patimungno twiwi police sondeho khlaimani, kami amchaini lukurok sondeho khlaimani, oro kisisa achuk rimani mangpili, phiya ba watwi wamani bagwi chwng norokni bwskango tubui maliya. Oboni bagwi miyabo police kisa mono sap khai kwlangwi thangkha. Oroni no chips, চিপসের এটা কি খালি প্যাকেট ছিল না আস্তা? না, আস্তা স্যার, আস্তা, আস্তা স্যার, কোনো হ্যাঁ, আস্তা, আস্তা চিপস প্যাকেট কয় প্যাকেট পেয়েছিলেন? এক প্যাকেট স্যার, এক packet. Packet kaisa mamani koktwma. কি হতে পারে এখানে যে চিপস পাওয়ার পিছনে বা কিরকম মনে করে আপনারা? পিছনে স্যার, আমি যতটুকু স্যার জানি স্যার, এই যে নরেশ শীল স্যার, নরেশ শীল, এখানে স্যার পোলাপানরে স্যার, এই আমার যে শালিটা, তে তাইনের বাড়িত বলে আইতো, এই বিস্কুট টিস্কুট খাওয়াইতো, চিপস সম্ভবত খাওয়াইতো। হ্যাঁ স্যার, আমি এর উপরেই স্যার কিছু ডাউট করি, আর এরা গ্রামের মানুষ, ওনার উপরেই ডাউট করে। O kamini, o amchaini kamini joto tongosong lukurok, yakheba bukumui no khobwi, nokni bororok jotono Noresh Silni sakao no obo hai uansukmung je o bisi bwrwi taldok omor omor suksuya bwrwi bwsa kwmamani bo no khlaikha. Obo haino borokni belai bwkhao mithik laijak, haini bagwi miyabo je bono naimwthang yakheba Kolanpur PS ni police bono swngnani bagwi thanao twlangkha hwnmani chwng obo mangpili bo tisanani tabuk mankha hwnkhe norokno phunuknai, police ni yago tongkhai chwng norokno phunuknai, manjui tongdi haino hai ang norokni Ajit Debbarma, Swrangchari channel Habanokni bwkhaktwi. Haino hai lamsako khapangni takhuk tei bukhuksong, ang norokni Ajit Debbarma, chini channel Habanokni bwkhaktwi thik tabuk ang Kolanpur PS Habanokni bwskango achukjak. Oboni sai kisa se swkang o Kolanpur PS Habanok bisingo boro babu bai malaikha, o je omor soksuya bisi 4 tal 6 umorni, umor soksuya bwrwi bwsa kwmamani no twiwi kokthai koktwma chwng bo bai salaikha. Aro saimankha o je misingdari khlaijakmani, aro o keboni bumung allegation thepajakya, yakhaiba aro o sondeho muloke keboni bumung kwrwi. Phiyaba kwmanai nukhungni lukurokni khuktwi kok silchamani Noresh Sil mungwi khoroksa wanjwi bosongni borok je khwnai ranai kamio habwi. Obo nukhungni borokni bwkhaktwi kok silchamung. Phiyaba borok oro o kok khulokmani chini camera o je Noresh Silno obo hai gothona gotirio. Phiyaba sorasori thana o je o cherai kwmamani, yakhaiba omor soksuya bwrwi bwsa kwmamani, je misingdari khlaimani Noresh Silni o jagao kunu bumung mention kwrwi, chwng tabukno oro o naiwi pailaikha. Chwng oboni je misingdarini case number yakhaiba section number chwng collection khlaikha Boro Babuni thani. Misingdari section number o jagao 26/2022, U/S 366 A IPC 09/07/2022. Obo hai khe chwng tabuk kwrwngjak, Boro Babuni khuktwi chwng investigation choli tongo, tabuk bo update nani soiliya. Jai hok, chwng tini sapungni bagwi o thaio phai sokpaiojak. Kisisa obo chwng bini khuktwi kok mankha je dog squad bai naituknai, yakhaiba swi bai twiwi rutungmungo ongkhorjaknai, tai srapsani bisingno o ongkhorbo ongkhorjaknai hinwi o PS Habanokni Boro Babuni khuktwi chwng mankha. Manjui tongdi Swrangchari TV channel.